Pennak kong na ceih fate hi Eden dum hi na philh lai lo. Eden dum in a chuakmi kha khamhnak kan co tikah khoika dah kan luh ṭhan? Pathian pennak chungah luhpi kan si. Amah balte na luhnak pennak hi ram in a si rih lo. Ram in a si rih lo. Zei in dah si? Zei zei in dah pennak chung cun na luh? Ha? Thlarau in na lut i thlarau in na lut i hi ram a si te laimi Jesuh nih a rung ṭum ṭhan tikah ram in a pennak a derh te tikah a tak in ram ah na lut te lai. Sinain ram in na luh hlan ah khan khoika in dah zeitin dah Pathian pennak chung na um? Thlarau in a pennak chungah na um cang. Cucu a min ah zungzal nunnak ka ngei kan timi kha si. Cucaah vancung khua ka kai lai kan ti lengmang mi a phi cu khoika dah va si te lai? Cunglei ah ma si dawh si phei lei ah? Phei lei ah um kha kong kha cu kan subject si lo i makha tiang kha van si lo ka van pial sual bia ka si. Khamh kan hauhnak kong te kha ka van chim bia si. Cucaah hi Eden dum in Evi le Adam an chuah hnu paohpaoh in vawlei pumpaluk hi ho pennak chungah dah um? Hi vawlei pumpaluk zeizong vialte hi Satan pennak chungah a um. Cucaah nihin i zumlotu hna an sual chinchin, an i zei chinchin. Sualnak an tuah deuhdeuh, an ngan a dam deuhdeuh, mah cun an sipuai zong a zei deuhdeuh hoi. A kai deuh. Nan khuaruah har ma? Har ma? Na harnak a ruang cu Pathian biathli na hngalh lo caah a si. Amah pennak a si caah hodah usa pek lai? Zumlotu kha dah hlawhtlinnak a pek lai. An ngan a dam i sualnak an tuah, an rum lengmang hi na khuaruahhar ti hlah, an ram dawkaw a si cu. An pennak a si. An pennak ah an siangpahrang Satan nih duhdim nunnak a pek ve hna nak lio caan boruak a si kha zeitik hmanh ah na run philh lai lo. Sihmanhsehlaw hi Satan a party vialte hi biaceihnak nih an phak te tikah cun an tuah bantukin an inn te hnga dingmi tu a si. An caan a phak hlan kha vawlei ah duhdim takin khua an sak tu hi a si. A caan ah cun zumlotu kan hngar tuk hna i zumlotu an rum le an lianhngan kan hngar tuk hna. I tahchunhnak i ka thinlung i kan ngakchiat lio a chuak takmi ka hmanmi cu khuate cu ar thah zong cu atu bantuk an si lo cu. Nan hngalh ko kha, Christmas lai lawng dawh ah kan rak thah kha. Atu i zingzan hei ei na hei duh lo thlak in Lai lei ah cun Christmas lai lawng ah tu tiang zong hi ar kan that theu ko. Lai lei ah cun ar kan thah lai ah hin kan thah hnga dingmi kha pokhlet cungah ka nu nih a rak cawi tawn. Sei rak khuh. Sei rak khuh i cawng thai hau lo tein rawl rak pek. Sinain thah lo ding pawl kha hi inn tang ah khan rawl an thai khuan sa an paw khim lo. Hi pa tu hi cu eh fang a pek chel a rawl khim tein a pek. Voikhat cu kan ar hi mi bon lo an lo i an buai a tang ummi pawl kha ka nu nih rawl a fah lio hna khan ka nu kha bia an chuah. Ka nu an timi cu nangmah hi bawi ṭhalo na si. Kan i fano cawm kan si i inntang ah cet na kan thai tar i chun i tlak cet kan thai hmanh ah kan nu farual khim kha an kan i hmuh lo. Inn cung i fano cawm lo tu khi rawl na pek hna i a ṭiltlawttu na kan charter tiah sei khuh lomi ar nih khan ka nu khan buai hnawh. Ka nu nih a lehmi hna cu ai biathli kan chimh hna lai. Inn cung i ka cianhmi khi cu December ni 24 zan ah a hngawng ka merh dingmi si tiah ka nu nih ar kha chimh hna ma cun an i nuam cu. Ka nu nih ar vialte kha biathli a chimh hna hnu in pei mi hngar nun kha an ngei ti lo cu. Biathli na hngal ve lo dara. Pa nih biathli an ruah bal lo maw? Nihin na rawl a ṭammi hi a herh ahcun ṭam ko seh. Na zawtmi zong hi zaw ko. Hawi na bangh lo zongah Bawipa hna tlak ahcun si ko seh. Kan ram le kan caan a si lo. Hi duhdim tak i hmun ṭhut i zeizong vialte hmumi hna hi duhdim. lungdim tak in um rih ko hna seh. Annih cu a caan a rauh hlan ah biaceih ding ah chuahpimi an si caah caan zeimawzat Pathian nih caan ṭha a vun serpiak hna tu a si ti biathli kan hngalh a si si ahcun kan rawl a ṭam zongah hallelujah kan ti ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Pathian nih biathli an ruah lo ca dawkaw na mit a kauh tuk i khuaza na zoh hi si cu. Dallas na kal i na lungre theih lengmang mi kha biathli na pa nih an ruah bal lo dara. Biathli a thei cangmi cu zeitik hmanh ah Pathian ah hin kan di a riamh awk a si ti hi Satan zumtu hna, Satan hnuzultu an hlawh a tlinnak kong he pehtlai in chim ka duh. Cucaah cun pei Satan nih Jesuh kha zeitindah ti tiah cun ka hmai ah kun law ka bia law zeidah kan pek lai ti? Zeidah kan pek lai ti? Vawlei i sunparnak vialte kan pek lai ti. A lih me si tak. A tak. Peknak nawl ta ngei maw? Ngei e. Amah ta dawh si cu. Atu ah hin zum lo tu selaw Satan nih a sunparnak an hrawmh lai. An hrawm hrimhrim lai. Zeicah? A pennak dawh a si cu. Sinain a fa na si ti lo hnu ahcun an zei lai? An ngiar lai, hna an hnawh lai. Zeicahtiah cun a minung kan si ti lo caah si.